Yo rahvas, siin Ralf ja tere tulemast jällegi vlogmassi vaatama. See on siis 21. episood. Kuti, ma pean teid tänama reaalselt. Eelmises videos, ehk siis 20. episoodis, ma palusin teilt, et me teeksime 200 like ära 20. episoodi puhul. Ja see tuli lebol. Te panite reaalselt hullu. Seega kuti, see on 21. episood. Ainult paar episoodi veel minna. Teeme 210 ära, kindlasti smashmise like buttonit ning teeme ka ära eelmise korra shoutouti. Eelmisest videost meeldis mulle kõige rohkem see kommentaar. Shoutout sulle. Ja kui sul on soov järgmises videos shoutouti saada, siis kommenteeri siia video alla midagi lahedat. Ma valin oma lemmiku kommentaari välja ning sul on võimalus shoutouti saada. Teeme freaking 210 like ära. Täna me süübime siis Eesti kontenti jällegist. Ma olen teinud varasemalt paar TikToki vaatamise videot, kus ma vaatan siis Eesti TikToke. Ja ma mõtlesin, et mis läheks jõulude Eestiga kokku. Eesti jõulu TikToki. Nii et jah, vaatame, mis kontenti eestlased on TikToki postitanud jõulude puhul. Let's get it. Kas sa oleks vastu võtnud või saatnud järgmisele? Minul on selline huvitav küsimus. Kindlasti olete vaadanud TikToki õike. Jaa. Kas te tahate võtta vastusel ühe šokoladi? Või ma annan järgmisel inimesele kaks korda rohkem? Oh my god, see on nii hea trend actually. See on nii lahe trend. Ma olen neid välisma videoid vaadan, nad teevad nii absurdsete asjadega. Aga üli lahe, et tüüp on lihtsalt jõuluvana kostüümis ja teeb siukest asja Eesti tänavatel. Mida helle? Ma arvan, annan järgmisel inimesele. Mul on siin kaks šokoladi. Kas te võtate need kaks šokoladi vastu? Või ma annan järgmisele inimesele neli? Annan järgmisele neli. See on aus. Mul on siin neli on veel vähe vaata. Et šokoladid nagu nii väiksed, et selles suhtes neli on veel norm. Teil on täpselt neli ka muidugi. Aga mul on võimalus anda... Huvita, mis numbrini see läheb? Ta on 4, 8, 16... Oh my god, ma ei arva, et see 72 läheb. Äkki läheb 36. Anda teile need neli šokoladi või siis annan järgmisele inimesele kaks korda rohkem 8 šokoladi. Annan järgmisele kaheksa. Minu käes on 8 šokoladi. Nii, on vist on. Ma annan selle kaks valikut nüüd. Kas sa võtad need 8 šokoladi endale või ma annan järgmisele inimesele 6... 8 tükki, see oleks passin, ma võtaks selle 8 vastu küll. Te šokoladi, kahe kordistame. Ma ei ole väga maguse sõber, nii et antke järgmisele inimesele. Anname järgmisele. Minul on siin 16 šokoladi ja küsimus on väga lihtne. Kas te võtate neid 16 šokoladi endale või siis me kahe kord... Come on, läheb 32 ära. Nii palju on aega, vaid järgi, läheb 32 ära. Kordistame selle ja anname järgmisele inimesele 32 šokoladi. No, mis te ütlete? Tere. Kui armas reaalselt. Okei, nad vist võtavad selle. Tahan endale võtta. No siis on 16 šokoladi teil. Eks siis jagage võrdselt ära, aga palun. See karp käib näed. Kinni ka, siis ei kukku kõik ümber. Näe, aga palun. Mis hea laps ütleb? Aitäh. Oi kui armas, see on küll armas, see väärib like reaalselt. Mida helli eestlased teevad lahedat kraami tegelik. Big respect reaalselt. Oppa nii, jällegi jõuluvana. Vaatame millega ta see kord hakkama saab. Reporteerime siite Viru äravate algusest. No tere tere! No, kas ta nüüd jookseb teine? Puhu! All the way! Mused paruski tuota, patte musto ja nii peale te teinud päkapikkudest topised. Tunnen alkoholi lõhna. Mida te pakute siin? Mis te pahandate niimoodi inimestega? Ei, me ei pahanda. Väga suur poiss. Okei. Jõulu on aga sinist värvi. Vahi, aga vahi! Lähme ruttu ära, kui reality kokku hukub ja Matrix puruneb. Okei, see lõpp oli nice, aga aru oli saada, see oli mingi kaadri tagused või nii sama nagu. Aga see oli ka lahe, jah, tore. Jõulurap. Oh, dear god. Jõuluvanna, tšiki seda värki! Siin kaks kutti tulistavad märki! Oma suures kotist anna meile kinki! Vastu sulle rebime jõulupiiti! Deep peace! Ma ei ole seda kunagi varem näinud, aga jah, päris lahel. Ta jõulud on almis aeg ja seda ka mõnnake tiimil, okei? Kas te olete midagi kuulnud sellist asjast nagu mõnnakas? Kas te olete kuulnud sellist asjast nagu mõnnakas? Olen küll, jah. Jah. Olete? Okei. Kas te tahaksite ühe mõnnaka endale või tahaksite anda kolm mõnnakat kellegile teisele? Aga... Oh my god, nad teevad seda sama asja või? Kui kolm tükki kellegile teisele annate lihtsalt nii sama, siis on lihtsalt üks väikene tingimus. Te peate ise siis leidnud, et keskusest kellegi, kellele saanda. Valik on teie, võite kohe ühe endale võtta? Ma võtan endale. Okei, nii. Okei, see on fair. See on fair. Palju enne. Jaa, kõik nii lihtsalt käibki täna. Sa olete kunagi kuulnud midagi sellist. Ette võtta raha, oota, mis siin oli? Ma ei märganud seda. Done deal. Palju enne. Yes, palju enne. Kõik nii lihtsalt käibki. Ja nii, see ette võtta raha jälle. Ta kunagi kuulnud midagi sellist asjast nagu mõnnakas.
Ei ole. Kas te olete kunagi midagi kuulnud sellest asjast nagu mõnnakas? Jaa. Olete? Mul oleks teile kaks varianti praegu pakkuda. Kas võtate ühe endale või annate kolm kellegile teisele? Siis kumma varianti? Ühe endale. Okei. Okay. Nii. Aga nii lihtne ongi. Yes. Mida helli reaalselt? Mis toimub? Eestlased teevad nii toredeid asju. Kas ma näen esimest korda, et okei, okay, ma ei saa seda öelda. Kas te olete kui midagi kuulnud sellest asjast nagu mõnnakas? Vabandust, mul ei ole aega. You really fumbled that. Ootas nagu mõnnakas. Olete? Instagram. Okei. Okay. Kui sul oleks valida, kas sa võtad ühe mõnnake endale või annad kolm kellegile teisele? Kuma sa valiksid? Ma arvan, et ma annaks kolm kellegile teisele. Okay. Ma küll võtaks selle ühe. Et sa pead siit nüüd keskusest, kas kaastöötajad või kellegi teise keskusest pead siis leidma, kellele sa andanud. Aga ma juba väitmatasin. Okei. Okay. Üks kaks ja siis üle tees või siis. Okei, okay, selge. Nii, ah. Siin on mõnnakad. Ah. Okei, okay. Fair deal, fair deal. Lihtsalt free merch sõpradele. Väikene üllatus siis selle eest. Nii, esiteks 25 eurot editi rakasse. Aitäh. Ja siis kolm mõnnakad. Mida on siis sulle? Bro! Mis on jumal? Yes. Aitäh. Yes. Okei. Okay. Ta sai anda ära kolm mõnnakat oma tuttavatele. Ja siis ta sai veel kolm tükki peale ka. Ma ei saa aru reaalselt, iga kord kui ma linnas käin, siis mitte midagi sellist ei toimu. Tabasin ühe jõuluvana teolt. Jõuluvana tööposti. Varastab seal mingisugused asju vist. Kus varastad seal? Niimoodi karjus ka. See peab ta tuttav olema, see ei ole reaalne. See peab ta tuttav olema. Nagu see on niimoodi mingi... Niimoodi päisepäeval tehakse auto tühjaks, nii et ei saa kõige aru, mis toimub. See peab olema mingi tuttav, come on. See on reaalselt Eesti, Ohio ju muidu. Lihtsalt näed, et jõuluvana paneb kingitusi kotti, see peab... Ja siis sa karjud ka ta peale veel. See peab olema Eesti, Ohio. Tervist TikToki rahvas. Kuna kohe-kohe on kätte jõudmas jõulud ja poeletid on juba jõulutoodetest pungi... Kas on sõna? On küll, jah. Ühesõnaga. Ma mõtlesin, et ma aitan siis teile, teie sõpradele jõulurinke valida. Ah, okei, okay, fair deal! Sul on sõber, kellel on kogu aeg külm. Kingi talle kaasas kantav radikas. What? Hakka, et sa king. Ah, what? Nii, kui sul on sõber? Ma arvasin, et ta tegi nalja, aga okei. Okay. Kas on geimer? Aga see oli pigem mingi kuuma puhur ju. Kui sul on sõber, kes on geimer, kingi talle palun rohusteid. Nagu, meil on The fuck you say to me, you little shit! Ühesõnaga, seal on üks vene kutt, kes mängib nagu päevad ja ööd läbi ja... No mida ta mängib? Mida ta mängib? Mis sa arvad, mida ta mängib? Ilmselgelt League of Legendsit ju. Okei, okay, CS-iga võibolla. No, mitte keegi teine ei rage niimoodi nagu CS-i ja League'i pelajad. Vist kõik venekeelsed roppused juba peas. Aga see on ainult hea ju. See rikastab sinu keelt, sinu teadmisi ning mõnes mõttes ka meie kultuuri. See video on natuke liiga pikk, ma ei jaksa vaadata. Oot, nendel inimestel on vist isiklik tuuma elektrijaam, spooky uki, okei? Okay? See muusika on juba nagu mingi Ben 10 intro reaalselt. Ma ei ole mitte kellelgi näinud sellist jõuluaeda. See on dope, see on reaalselt dope. Inimeste jõuluaiad on sellised ja siis meil. Lihtsalt üks riba valgustust. Okei, okay, see kanal on Eesti cringe, nii et siit ei saa midagi head oodata. siit tuleb midagi next levelit. Mis sa jõuludeks soovid? Mina või? No ei tea, nahkud kast viina või? Ja see nüüd aitab. Oleks küsinud, see eks ole mingit värvi või midagi, ta on kast viina vaja. Ei, no aga... No, aga... Ma olen, küsin sada korda, et anke mulle kurat värve või midagi, no p***sed ei anna mitte keegi. I mean, kui keegi teist tahab mulle kingitust teha, siis kast viina oleks päris nice. Olgugi, et ma ütlen üsna kindlalt, mul on hea meel, et veel ei ole talv, okay. Ei ole külm, ei ole okay. Jõulud, ei pea veel asju pakkima ja kingitusi tegema ja okay. Koristama ja... Okay. Mida? Mida veel? Ei viitsi. Ei ole viitsinud. Ja ma ei ulata ka. Ma ei tea täpselt, mis selle video point oli. Oota, äkki ma pean kommentaariumit lugema. Ma ei saanud selles video pointist aru. Okei, okay, see on oktoobris postitatud vist. Okei. Aga, oota. What?
See tuleb midagi head. Esimene lumehelves puudutab maad. Mina oma taas. See on facts, reaalselt. See aasta ma suutsin hoida seda võimalikult hiliseks. Aga eelmine aasta, no 1. november, koheselt hakkasin jõulumuusikat kuulema. Okei, mul ei ole midagi selle vastu, et on lumi, mul on väga meeldivad jõulud, aga mul ei meeldi reaalselt hommikul küürida külma käes autot. Ma reaalselt võtsin fucking harja, sest lund on nii palju. Jõulud on lahedad. Jaa, ei. Joppas, no ma olin täpselt sellel ajal, kui siin see lumetorm ja kõik siuke kogus lund oli, olin reisil. Jah, relatable. Ja meie piparkoogi käbisid, oh my god! Šokolaadi hommikuelbed, passin, Lotte, Philadelphia Light. Oh damn, siis külm kappi. See võib haigelt passin olla. Reaalselt, kommenteerigi see video alla, kas peaks järgi proovima. Ma ei tea, kas ma viitsin teha, aga see tundub üli hea. Mari, sa jõuludeks täitsa valmis, oled mõelnud ka, mis sa jõuluvanad saada tahaksid? Ei! On kotti täis 500. Tead, Mari, eks sul on juba paras aeg öelda ka, et jõuluvana ei ole päriselt olemas. Ma loodan, et kellegi teise reaalsus ei saanud praegu lõhutud. See kolm kotti täit 500, see on lihtsalt mood. Siin oli cookingut. Siin oli lahedaid heategusid, siin oli nalja, idekas kõik. Mulle meeldis, ma ei tea. Eestlased TikTokis reaalselt. Doing a good thing, you know. Aga kutid, kui teile see video meeldis, siis kindlasti smashige like buttoni. Proovime ära teha 210 likei. Ma tegelikult tahan teile, kes siia video lõpuni jõudsid, öelda ka, et kui te soovite nüüd jõuludeks mingisuguse laheda mängu osta, siis all descriptionis on minu punktide link. Sellele klikkides ja registreerides te saate 10% soodustust. Go crazy reaalselt. Soetage endale midagi lahedat jõuludeks. Oi, püsige moedad. Näeme järgmises videos. See ya. Christmas drillings make it killing. Got them children crying. Now the Santa Claus is missing. Ain't no presents to your birthday.